Pato! Eli! Lula! Puggineddu! Papaia! Oje, Lula e Pocoyo si ch'andan a s'ispiàgia. Oe, Pocoyo! Oe, Lula! Oe! Est perfetu. Una die in s'ispiàgia, su canisteddu, s'ombrellone e. Pocoyo, a ube andas? In cue non s'andat a s'ispiàgia. Ah, bellu Pocoyo, una bòcia, una bòcia minore, olore arànciu, totu tunda, m'agradit! Tunda! Eja, tunda, comente a unu chircu. Meda bene Pocoyo! A siguru a Lula l'at a agradire a chircare sa boccia in s'arena. E como ista si ch'essimos. Pocoyo! Mancu in cue s'andat a s'ispiàgia! Anda, però. Uh! Ite làstima! Ube est sa boccia? La bies, Pocoyo? Ischis cale est? Calicunu podet nàrrere a Pocoyo cale est sa boccia? Sa tunda, sa tunda. Tunda! Eja, Pocoyo, sa boccia tua est tunda. Como podimus andare a s'ispiàgia. S'amigu nostru Pato s'est divertende a manera sua. Perfetu Pato, da 'ontu! Ahi! Ah ah, como benit Lula! No! Pòveru Pato, ordinadu comente est. Pato, in mesu de custas bòcias b'est sa 'e Pocoyo. Lu podes agiudare? Tunda! Eja, Pato tenet rejone. Sunt totu tundas. Pocoyo non teniat unu colore bellu a beru. Bos ammentais de ite colore 'it sa boccia de Pocoyo? Olore aranciu! Olore aranciu! Oh no! Lula at bidu sa boccia! Comente mi dispiaghet, Pato, a beru. Ehi, giogos de manos! Da 'ontu! Ah, mi dispiaghet. Eli! Eli! Eh, est diventande difficile, eh? Pro ite no li nas a Eli comente est sa boccia tua? Tunda! Colore aranciu! Colore aranciu! No, no est cussa. Ite podimus narrer galu de sa boccia? Est tunda, est colore aranciu e. Ite galu? Bos ammentades de ite mannària est sa boccia? Est minore! Est minore! Pitzinnu ispabillu. E como chi a sa 'ine tenes sa boccia, ite nais si no ch'andamus a s'ispiàgia? Ite b'at? Apo nau carchi cosa de curiosu? S'ispiàgia! Non bi credo! Semus inoghe! Bravu Pocoyo! Custu est totu pro oje, una die bona a Pocoyo e finas a mimme! Adiosu pitzinnos! Colore aranciu! A mengius biere!